Ostrieľaný zabiják proti jednej z najväčších nádejí českého MMA. Hlavný zápas RFA 16 v Opave prinesie ďalšiu titulovú obhajobu Václava Siváka. Myslím si, že Kroll bude po prvním kole asi z mých jeden z mých nejlehčích soupeřů. Z trónu sa ho pokusí zosadiť Adam Kroll, pre ktorého pôjde jednoznačne o najväčšiu kariérnu výzvu. To, že mě lidi podceňují, to mě asi tak jedno. Ja som mentálne dobře nastavený. Jednak mám radši, když chodím do zápasu jako outsider, protože přece na něj je vyvíjený ten tlak, on má co ztratit, já ne, že? Obaja jsou doposiaľ v RFA neporazení, no v úplně odlišných disciplínách. Sivák vstúpil do organizácie dominantným víťazstvom na RFA 5, na ktoré nadviazal chirurgickým výkonom v titulovom zápase s Patrikom Záderom. Myslím si, že lidi mají očekávání takové, že ho hned přejedu v prvním kole. Uvidíme, co se naskytne, uvidíme, jak Kroll moc bude chodit dopředu. Když bude chodit dopředu, tak je samozřejmě, že ho vypnu dřív, než pokud tam bude stát a jenom prostě ve dvojaku čekat na to, co já udělám. Obávaného Čečenca Toktarova vypol tvrdým kolenom a k väčšej akcii sa nedostal ani Nemec Hop na RFA 14. Gameplay na ně připravený mám, vždycky věřím trenérovi, to, co mi vymyslí. Na druhej strane bude stať Adam Kroll, ktorý s výnimkou jednej submisie všetkých svojich súperov knockoutoval. Ako sa mu však bude dariť vo veľkých rukaviciach a proti najlepšiemu československému postojárovi naprieč všetkými váhami? Bude z toho opäť ťah na jednu bránu? Alebo Kroll šokuje celú svetovú postojárskú scénu? Zistíme už 13. apríla na RFA 16 v Opave.